Baa bôt ba nla yina longe longe bo ni bo? Di nla kobol i buk ini le mut ni kal le mut a yé maông, nson ni kon. Di nla kobol i buk ini le yi ni kal le ngi-yi, hoñol ni ngôñ gwon bi mboñ mut le a bana yi. Ngi-yi i ntinde mut le a yéñ yi. Jon u nok le ngi-yi i kwéha mut nkaa. Ngôñ i mboñ mut le a kônde bana yi. Hoñol i nhôla mut le a nimis bañ i yi a gwéé. Mut a gwéé yi hala wee a nyi sélés boña wéé, wee a nyi maliga ma sôli i kel bisu. Bôt ba nla yina longe longe bo ni bo i ngéda ba nléñla, i ngéda ba ntehna, i ngéda ba nôgda, ba nôgla biyi gwap, maboñok map i ke bisu. Jon u nok le hop ba yi jam u nok bé. Bôt ba nla yina longe longe bo ni bo i ngéda bôt ba yi le mut a yé maôñg, hala wee biôñgba bi bôt bobasôna ba gwéé bi nene nlélém. Mut a yé nson, hala wee bôt bobasôna nyuu yap i nsal nlélém. Mut a nkon, hala wee bôt bobasôna bee bi ntibil bo. Bôt ba nla bé yina longe longe bo ni bo i ngéda mut a nyi ha bé mut, hala wee a nok bé maboñok ma mut numpe, tole a ntañba nye, tole nye ni mut ba mbagla. Hémle i mboñ le bôt ba nla bé yina longe longe bo ni bo. I ngéda mut a nhémle, hala wee a gwé bé soñda, hala wee a ngwélél bé bibuk bini le, ibale bo, jon, ni hala. Hoñol i nhôla mut le a noñ, a noñga mam ma kôba ni mam ma len. Linômôl li ngim jam ni linômôl li jam lipe i pam le di nok le i mam di ntehe, di nok, di nôgda i kel bisu. Yom di nlama tééda yo ini le, mut a nigil niñ yé yosôna ibale bo ndi a ngwés yi mut numpe longe longe.